David no se me quita. Ya escuché. Pero pues, ¿qué hacemos? Si me hace reír más, me da más fuerte. Ah, pues qué bueno que me dio. Ay, David, ya no se me quita con nada. Perdón. Ya lo ¿Eso intenté. fue sí? Ay, no. Ya lo intenté todo. Menos besarme. A ver, ven. Ay, si no quieres todo. Pues para que se me quite. Pues órale. Ay. Este video va para YouTube. Llevo media hora. Ya me tomé el agua de cabeza. Aguanté la respiración, me ¿El agua de espantaron. cabeza dónde la conseguiste? Por ahí. ¿Dónde la conseguiste? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿De qué? ¿De qué? ¿Por qué? Me dieron masajes. Te dieron masaje, masaje. Y no se me quita. El agua de cabeza es igual que el agua de coco. Ah.